Dito kung daway kakapsat, ikablaw ko iti tunggal maysa, aldaw man, bigat man, rabi man, ti pakadanunan, ti live streaming tayo ang amin kakapsat. Kat kakablaw ko ti napateg, kat natanog na nagan na ko si Kristo. So kakapsat, iti rito kung daway, kaya atray tayo manen nga umay dayaw kaya nagserbi iti ay rin tayo unay nga isuunay ni Apo Yesu Kristo. Kaya satbay nga rugyanan tayo, taramin tayo. Kaya ayabak man nga ron ti kabsat nga isunay iti mang idaolo iti panglukat ayon tayo panagkararan. Amen. Malagayat kan mga kabayang Diyos at dato'y kami manan ako o may mangdaydayaw tinaga mo. Yes Lord, hallelujah. Pakawan na kami apo, digiti nagbasulang mi apo. Giyama kami apo, iti dahil ti maningal daw apo ta. Abda kami manan apo nga o may mangdaydayaw iti balay mo apo. Giyama kami apo, iti intad mo manin apo. Nga bendisyon tunggal maysa niya mi apo. Kondisyon lang mat apo iti maramat apo iti dati apo nga serbisyo apo. Bendisyon lang mat apo iti abuy-buya apo live streaming ni apo. Nagyama kami apo iti ado iti kinaimbag mo iti biyag mi. Hallelujah Lord God. Nagyama kami apo iti dati apo nga aldaw apo. Kadawatan iti panangbendisyon mo apo. Iti marama apo. Iti dati apo. Kamapo, ano yung taram apo? Amen. Yes Lord. Kamapo ti saririt na. Kamapo iti siring kagapuking ka apo Lord. Amen. Yes Lord. Yes, Hallelujah. Jesus. Thank you, Lord. Dawatag ako iti panang tarabay mo kinyami apo. Ano niya man apo ti papanami apo. Daga apo nga sumunod kinyami apo. Sikati mga iwan kinyami apo. Dikati kadawat mi apo. Tinaran mo apo Jesus. In Jesus mighty name. Amen. Amen. Hallelujah. Si Diyos kat nakaimbag. Amen. Amen. Si Diyos kat man nakabalin. Amen. Amen. Si Diyos tayo kat dinto magbalbaliw. Dikitin po nung kakagsak nga si Diyos tayo kat dinto magbalbaliw. Hallelujah. Kan naayat nga Diyos. Tadatoy kanya tayo tatangal daw. Amen. Yaman kami, Lord. Truly that you are great and mighty in our lives, O God. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Amen. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Lift up your banner and say unto Him praise. Praises to our King. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty, come on, great and mighty. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Lift up your banner and say unto Him praise. Praises to our King. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Manakabalin ka o ako. Manakabalin ka. Amen. Manakabalin ka o ako. Manakabalin ka. Itatay mi katanagan mo. Daydayawan ka ka. Manakabalin ka o ako. Manakabalin ka. Manakabalin! Manakabalin ka o ako. Manakabalin ka. Manakabalin ka o ako.
pinakabalin mo, tibiyag mi ka. At apo nga pinakabalin mo agad, sinuktam apo tibiyag mi agad. Sinuktam apo tibugali mi agad, Lord Jesus. Katagyaman kami, nagito'y apo ngal aldaw, maipakita ako. Tigaraw mi agad, kadakkel na unay ama. Nga pinangsukat mo makikita dati gloriam, tirurupa mi. Kastamot ti aramid mi. Kastamot ti garaw mi o Diyos. Agyamang kami. Daydayawan na kaunay. May tantan ko tinagan mo. At amumi. Ti presensya pa datoy. Ako pagtitingaan niyo ka. Daydayawan na ka. Panapatigadagan mo, Lord Jesus. Hallelujah.
ima mi ugat. Tati pinagdayaw mi king kalingato mi ako. Kat maisurrender mi amin king ka, Lord Jesus. Because you are the big God in our lives, so God. Apo day tuning nga tumiti ima mi king ka, apo kat naawang katibiyag mi ka, aw mararamid mi ugat. So itag-ay mi, ingat tumiti ima mi ugat, isurrender mi amin. Let your will be done in our lives, so God, Lord Jesus. Lord, we pray, God, nga si kaapo, ti pundasyon mi, God. Dahil ito'y apo, empatador mi apo, nga Ilocano, fellowship, o God. Kit irkararag mi, O Diyos. Apo, galutan na kami, tarapatag nga ayat mo, God. Kit si kaapo, ti pundasyon mi, God, Lord. Nga oran yaman, ti umayo, God, Lord. Di ko na mga rod apo, no, nagpatador kami, ti balay mi, di tabatugad, kasi katibatugad, Lord. Haan to apo, nga marbaw, God. So, agyaman kami, di kita sasaumugan. Agyaman kami, dadakang pagtitingaan mi, agyaman kami. Nating ipatador mo, God, Lord Jesus. Surrender mi king kaamin na po, kat andaka, God. Basta amin na po, ti mga gaki mo na po sa sauga. Tulungan na kami ako, i-apply mi, hinaldaw pinagbiag mi, God, Lord Jesus. At nagita ka sasaong apo, kasupid sa mi, God, Lord. Iso apo ti biyag mi, God. Iso apo ti angis mi, God, Lord Jesus. At agyaman kami, kasi kami apo ti pinili mo, God, Lord. Agyaman kami, God. We give it to you all the glory, honor, and adoration. In Jesus' mighty name. Amen and amen. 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 Tay nga ron kakabsat, iti panagtaraon. Dagiti sa di ako, dagiti nakasagana ko na naman di. Amen. Amen. Ay din kakabsat, ang talinaad kay ditayan nyo, taamok kan patsek, at dati maidusar nga na tayo, nga na isang sangayan, kat mapnuk unay ti kararwa tayo, agrama din kakabsat, dikiti emotional tayo. Muli ako, dikiti pagkasakulan nyo, iso nga ayabang nga ron din, ni Sister Marceli, taisuna iti bang taraon ka na tayo. Amen. Panganarti ako. Naman pati buksit yun. Naimbag na malantay manan kakapsat, ay sumawa. Matiktikaw akit mo. Badla. Sumaksama kita ka. Camera. Okay. At dati basit nga problema, tabasta kunat, DJ in mensahe di Domingo, ijay, nagkapuan J Church ngayon may, isun itibingay ko tata. Amen. No, tidakas na ta English mo dito yung surat ko na rin. Ilocano. Basta ba dito? Basta ba dito? Okay. Madamag kuman, uray pa'y kadagiti addangag, dangdangag, agbuy-buya, iti naduma-duma nga parte ti lubong, nga nakakonektar tatta, anya iti reaksyon nyo, no kasango yun ni Apo Isos, ti personal. Panunutan tayo man, anya nga ta, ti agbalin nga reaksyon tayo. Naduma-duma na yan. At dadagitay nakigtot, tahaanda nga napakadaan. At dadagitay nabannog, nga agururayan kat handa pa'y laan nga maururay kat biglang simmangpet. Ngam dagitay tattao, nga kanayon nga nakafocus ti atensyon da, kanayon nga mangururay, nga si Aanos, at dadayjay panagranyag dagiti rupa da saan lang nga dagiti puso no dagiti panaglagto dagiti ay nga lang nga rupa no dagiti panaglagto ti puso. Di man? Now, dito'y napadasan tayon sa naminsan iti nagkomunyon hanaya. Ngam daytoy nga men nga inkwak ket komunyon.
ngam medyo inay-nayon kon iti masakbayan. Isu nga irugi tayo di naggapuan na daytoy nga Lord's Supper, communion nga bagbaga tayo aging nga dumanon tayo iti pagdanunan na. Ngum sakbay ti dayta agkararag tayo man. Man nakabalin nga mami tarigagay mi apo nga dagiti puso ken panunot mi adda ko mga nakasentro ken ka. Iti amin nga aramid mi, amin nga panunot mi, amin nga plano mi tinaldaw-aldaw apo. Adda ko mga ti Espiritu Santum ti mangidalan. Kat ga dagiti puso mi, uray ka dagiti tiyempo nga nadagsan dagiti awit mi. Uray ka dagiti tiyempo apong masubsubok dagiti pamati mi. Dawat mi man nga dagiti matami na espirituan kanayon da kuma nga sikikita iti dayta nga tiyempo nga imay kamanen ket agsango tayo agkita tayo iti personal. O dagiti puso mi apo agtarigagay do unay. Kas adalan mi ti sasaom mapalagipan kami kuma. Ket no nagtutuok kami nga gururay, mabang-aran kami kuma, ma-refresh kami. Tapno uray apo no kasano ti katidog iti panaguray mi. At dalata kuma nga si uuray kami nga daan tinamnama. Tulungan na kami nga ro. Uray pa iti panangadal mi ti sasaom. Tinagan mo ti may tagtagay, may ayo ka kuma kadagiti puso kadagiti sasaom mi. Gyaman kami. Ket nga rod, apo, ti saom kuma, iti maimula ka di puso mi. Nung makita tayo kakabsat, daytoy Lord's Supper, nga pananganda, apo Isos, kan dagiti adalan na. Naadaw, kan dayjay agraman pati dayjay si Marsarunon, nga pan nakailan sana jay cross. Naadaw mo't laeng no agsubli tayo iti daan nga tulag. Sa dino diyay Exodus idi nga kuna ni Apo Isus ijay maud ay Apo Dios ijay maudin nga didigra. Tangamin dagay mon una kataan nga patyen wenno haan napatangken nga permi di puso ni Parao. Ket daytoy mauden ultimate nga plague daytoy ti talaga nga pakaburakan na daytoy ti talaga nga pakaabakan na ket ito'y makita tayo no kasano nga na Apo Dios inlapsot na wenno rescue na dagiti tattao na dagiti Israelitas dayjay naudi nga rabii na nga isu dayjay pannanganda iti karne dagiti karnero, kuna da diay? Lamb. Ngam, ti instruction, dayjay darana, iso ti ikabilda ka dagijay, poste iti ruangan da. Tapno itno lumabas, dayjay anghel ni patay, labsan na ida. Kat makita tayo ditoy, nga inonor na po Diyos, dagijay nga nakita na, nga dardara. Gapo, iti panagtungpalda. Ken pamati. Okay? Now, iti tiyempo na Apo Isos, ito tayo nga mangrugi, no, at dadagiti Bibliayo iti Lucas 22, Luke 22 verses 14 to 20, ibasak iti English. When the hour came, Jesus and his apostles reclined at the table, and he said to them, I have eagerly desired to eat this Passover with you before I suffer. For I tell you, I will not eat it again until it finds fulfillment in the kingdom of God. Okay. After taking the cup, he gave thanks and said, take this and divide it among you. For I tell you, I will not drink again of the fruit of the vine until the kingdom of God comes. And he took bread and gave thanks and broke it and gave it to them, saying, this is my body given for you. Do this in remembrance of me. In the same way, after the supper, he took the cup, saying, this cup is the new covenant in my blood.
which is poured out for you. Patingga tayo jay. Nagmayat ko man, nagkum-communion tayo. Ngam iso ko mati itawag ko di rabi ngam di ko mapanunot ko, di Domingo tayo mo't gayam nga adda bangkwet tayo niya. Di Domingo mo't nga mangmangan tayo. Katramanan nanto amin dayjay madamdama. Now, saggaysaan tayo man detoy. Kunana detoy, I have eagerly desired to eat this Passover with you. Kat kunak, apay nga ta, pinampanunot ko, apay nga ta nga interesado, apay nga very eager iso na nga mangan, dahil maudi nga pananganda. Gapo nga tatamatayan, gapo nga tatapumanaw ton, gapo nga tatahandan to nga makitan, or there is something else in there. I have eagerly desired to eat this Passover. Laksid ka dayjay. Konteksto na, wano di background na, nga napasamak, ijay daan nga tulag. At damot ti ipakpakita na ditoy. Nga mabalin nga linabsan nan dayjay, panakatay na jay krus. At da dayjay makit-kita na nga mapasamak to. Nga jay labas iti panakailan sana. Kat nakamatan tayo to dayjay madamdama. Katikunana, for I tell you, I will not eat it again until it finds fulfillment in the kingdom of God. So nga ro dayjay irugina po Isos nga panangan kadayjay last supper. At the fulfillment na, makumpleton to dayjay. At dan to dayjay resulta na. Kat nagmayat nga panunutan kakapsat, nga idi nga nanganda, 13 dalaeng. Ngam intugayam kadayjay fulfillment na. Riw-riw nga tattao. Kat mairaman tayon to. Amen. Nagmayat nga panunutan. Hanaya. Kat tuloy tayo daytoy. Kunana iti verse 18. For I tell you, I will not drink again of the fruit of the vine until the kingdom of God comes. Pagarian niya po Diyos ti umay. Kunana pa iti verse 19. The letter ti maud-uding nga partina. This is my body given for you. Do this in remembrance of me. Do this in remembrance of me. Kat pinanunot ko man anya nga takayat nga sa undi remembrance of me. Kas lang nga tayo pampamayan tayo nga, ay nilulok, hindi kat kwa, nalengag swako. Ay nilulok, hindi kat igatangak ti kwa, tabako na. Kakasjay nga ta, nga wagas ti panang remember tayo. Tunggal at dati communion tayo, wano pa nagsasango tayo. Han nga ta nga iti kayat nga sa unday toy, kat lagi pundak, lagi punyo, dahil inaramid ko, aramidat ijay cross, lagi punyo, dahil panagsakripisyo, dahil panangisalakan ko kada kayo, dahil panang balbaliw ko kada kayo, lagi punyo, dahil panang rokat ko kayo, kada kayo, manipod iti basol kan ni patay, lagi punyo, dagiti amin ngayon sursuro ka na sayaat, lagi punyo, dagiti napintas ngayon pakpakita ng aramid, tapno pagtuladan nyo. Han nga tanga dayjay ti kayat nga sa unday jay. Isu nga iti communion no last supper saan lang nga bareng-bareng. Naunag nga banag. Isu ti mangbukal dayjay pa nagkakadwa tayo. Isu di pa nagkakadwa tayo nga adda ti pa nagkikinararag. Panang serbi ti maysa ken maysa. Adda iti panang-encourage. Upay ni kabsat mo ammom ko mga discern. Tapno ni kasta ammom ti aramidem nga panang tulong. Anyan nga nagpintas gayam iti communion. So masansantay ko mga aramidem na itoy. At dati may sapay nga banag nga makitak itoy. Verse 20, di maudi nga parte na kunana, this cup is the new covenant in my blood, which is poured out for you. Kas di ko natay tatay, daan nga tulag, dara iti karnero, dara iti animal, ngam inonor ni Apo Diyos. How much more, dayjay dara ni Yesu Kristo, dayjay kakaiso na nga anak na, iti makita nga nang dalos iti biyag mo, nang dalos iti basol mo, anyan nga ta nga nagragsak na po Diyos. No makita tayo kakamsat, iti Roma ti ayan na sa dihan, kung makuha nga malagip di exact nga yan na, nga
dayjay the wrath of God was upon you kunana. Dayjay pungtot saan laeng nga unget, pungtot wenno rage na po Diyos, adda kada tayutan managdakdakes tayo. Makita na tinarugit nga sitwasyon tayo. Ngem no makita natin dara ni Jesucristo nga isu itinangugas wenno mangkalob kada tayo, ijay nga mapacify dayjay unget na. Ijay nga agmawmaw dayjay gura na ket agbalin tayo nga nasudi ken kuana. Amen. O nagmayaton kakabsat nga panunutan ka dagiti nga banag. Amen. Isu nga kanayon tay kuma nga panunutan wenno tarigagayan iti panagkakadwa, panagkommunyon, saan nga gapu tapno maaramid tay laeng nga kasbilin. No di ket di adda dayjay in remembrance to Jesus. Kadagiti saan pay nga nakapadas iti ayat ni Kristo, kadagiti agdengdengeg, kadagiti agbuy-buya, awisen da kayo kakabsat, napintas ti agbyag, natalna iti biyag, napno iti biyag, iti biyag, iti rag-o, no adda ni Kristo kada tayo. Ket kas kasawatan tayo ni Kristo, kas manubot tayo, mainayon tayo iti iglesia. Ket no makita tayo kakabsat iti Revelations chapter 19, dayto iti nagpintas nga awag kadagiti namati wenno iti iglesia. Revelations 19 verses 6 to 9. Amok nga amutay dagitoy nga kuana niya nabasbasa tayo mo siguro dayto yan, dayto di sitwasyon to wenno di mapasamak di langit. Then I heard what sounded like a great multitude, like the roar of rushing waters, and like loud peals of thunder, shouting, Hallelujah! For our Lord God Almighty reigns. Oh, nagmayan niya ti reigns ti Luano na. Agari. Isun iti nagari. Let us rejoice and be glad and give Him glory, for the wedding of the Lamb has come, and His bride has made herself ready. Fine linen, bright and clean, was given her to wear. Fine linen stands, of course, for the righteous acts of the saints. Inadal tayo tatay di Sunday school tayo. Dagiti bunga ti Espiritu Santo. Nga ited na nga sagot kada tayo tapno mabalinan tayo ti agbiag ng santuan. Tapno maaramidin tayo daytoy righteous act na ibagbagana. Wano daytoy nalintag nga aramid panagbiag. Ang gana iti verse 9. Then the angel said to me, Write, blessed are those who are invited to the wedding supper of the Lamb. And he said, these are the true words of God. Ulitek di verse 9. Blessed are those who are invited to the wedding supper of the Lamb. Nagasat dagiti sumanglad to jay. Nagasat dagiti sumangon to, dagiti naimbitaran nga makipaglakam. Kanayon tayo nga mangan itoy, di Domingo, ngam kakabsat, ijay langit. Maminsa nga gasot to siguro. Dayjay ragsak tayo. Into numangan tayo ito'y wedding banquet, uno ito'y wedding supper of the Lamb. Isumat lagay nga ni Apo Isos, very eager, interesado launay nga manganda. Tapno iti kasta, dayjay panangirlukat na, dayjay panangan, wenno jay supper. Addat kay papanan na, kati ultimatum na, wenno iti resulta na, wenno pa naka-fulfill na, kat inton ijay langit. O, nagmayat nga ba, nagkakabsat? Saan tulaangan nga dagiti disipulos na Apo Diyos at dayjay? Saan tulaangan nga dagiti Hudyo, nga namatikan kwa na at dayjay? Uray si kakabsat, numamati ka kinapulsos. Abdakan to sa jay. Katagkikita tayo to jay, agragragsak iti agnanayon. Nagimbag iti Apo kapsat. Agkararag tayo manan.
Apo, tarigagay mi, nga da kami to kumamit dita. Tulungan na kami nga rudapo. Tapno day nga bunga ti Espiritu Santo iso kumati kanayon nga mang kontrol iso ti kanayon apo nga dumakkel kada kami nga ugali. Babar na po ti pannakipagnami ti Espiritu Santo. Tulungan na kami tapno tumibker kami. Ket Lord magunod minto day nga kalat mi. Day nga tarigagay mi. Saan mi manapo nga mailadawan tata no anyan to the reaction mi inton masango da ka inton kasango da ka iti personal nga mapupatyan mi nga dagiti puso mi pagbaraem nga kanayon ti kumaapoy ti espiritu isok mati kanayon nga damang aglagla nga kanayon kadagiti puso mi apo tapno iti kasta saan kami nga mabandugan, saan kami nga mga gururay. No di apo uray kasano karigat dagiti sangwen mi. Uray kasano kangato dagiti bantay nga sangaten mi. Maaramid mi agsipud adda ka. Ket Lord ti kalat mi makita da kanto iti personal. Kadagiti apo pa nagkakadwa mi nga kanayon ti Domingo kanda dumipay nga aldaw. Tinagan mo kumapo, tinagbalin nga pan di kanayon nga may sawsawang kadagiti ngiwat mi. Kadagiti panpanangan mi, adda kumaapo nga laglagipon mi day tanto nga aldaw nga agkikita tayo. Ket Lord kadagiti panagkakadwa mi kan kanayon. Adda kumati pa nag-encourage, adda kumati pa panagpipinatibker, no adda digiti mabannugan ti panagnanaapo. Tulungan na kami man nga mang-encourage. Tulungan na kami man nga mangtulong kaday nga kabsat. Tapno iti kasta agmaymaysa kami nga dumanon to dita. Kat kadagiti apo at dangag-dengdengag kadagiti na dumadumang lugar. Dawat may manapo, makita min to kumamot ida. Dawat may manapo, nga kadagiti papananda nga iglesia, adda kumamot na isang sangayan, nga panagkakabsat, panagkakadwa. Maisang sangayan apo, nga panagururay ti sasangput mo. Agyaman kami apo. Anyan nga nagimbag ka, Lord. Amen. Nag-serva na kararag at nagyaman tayo unay. I-highlights ko man din yung mga tinagmensaheng na no kami arami din tayo ti communion kahit halaing nga bas gaputa kaya tayo nga maaramid. Nakasla tradisyon no di palagi pita mapanunod tayo kung madigay dakkel ngayat ti apo kanjay sakripisyo na so nga dati kanta nga nagmayat nga panunutin kinaimbag ti Diyos mabalin mga kantain dati ay kapsat joy gini ba nagmayat nga panunutin kinaimbag ti Diyos already yeah do kayo. Amen. Kantaan. When kantain tayo then diretso closing. Amen. Kantaan tayo rin kabsa, sa pinagkaya naman di ba managkaralan. Sige. Nagsumit sa panunutan, kinaimbag ni Diyos. Kinaimbag Si Diyos. Nagsumit sa panunutan, kinaimbag ni Diyos. Nagsumit sa panunutan, yes Lord. Kinaimbag
agyaw kami garod. Iti dati man na po nagdagkalunan yung paano kada kami. Napalagipan kami ti masansalo Diyos sa panagkuminyon ket saan laeng wapo. Ngaramiden mi daytoy nga tradisyon wenno nakaiwaman no dikit di. Pananglagip mi kadagiti na imba pinaramit mo kamunan o Diyos iti darang managayo sa apo manipod iti krus. Katapakawan kami na isalakan kami wapo. Wenapog yaman kami katagyaman kami apo ti anak mo ay naramat mo. Tutuloy mo apo bendisyonan ti anak mo apo. Paayong paya po tinanunag na nangitan na kinasirip Father God. Tapno kas na daruntuman ti maiburay nan maibigay na kada kami. Iti diyan at ibigker ti pamati ni Diyos. Bendisyonan ma po dahiti nga gumlo Father God. Kaya so Diyos karigagay niya po nga igaw at apo iti sa Tapno adupay dagiti maisalakan. At adupay o Diyos dagiti maagasan, adupay dagiti lawlawagan ti panunod na. At adupay apo dagiti malukatan o Diyos ti kita na tapos makita dati gloriam, idayag mo o Diyos. At makita da kayo o Diyos, no kasano iti panagbiag, dagiti pinilim kat agbalindan tugot apo kas kani kami. Kani Diyos, agyaman kami kan ka. Katarigagay mi abon kararag mi kadagiti nagdengeg apo kadagiti nagbuya. Natatamad lang ka nito ti alaan ng bundaway kat awatan da ka apo. Kasi kati manlubot kan mangisalakan kadakwada. Tulungan mga po ang lupatan na digiti puso da. Kato Diyos, anumumi, patsin niya po, naniribribo po ang hilis da gragrag po, gragrag sa gapula iti maysa nga maysalakan. Kat saan lang may maysa po, nagdikit at adupay. Madaydayan ko na yan, kung may tantanong ka. Iti talo nga persona iti maysa nga Diyos. Iso ti Diyos Ama, iso nangiparso ti langit ken ti daga. Iso ti nagbubuhayan ti dakkel nga ayat. Kastamat ti anak na nga ni Apo mi Hesus Kristo, iso ti nangisalakan kada kami, ken iti Santo nga Espiritu, adda nagtatarigagay, kumangted kada kami ti panakawaya-waya, kastamat iti rag-o ken ragsak ken liwliwa, mangidaldalan kada kami tinaldaw. Ket dagiti nga talo ti persona ti maysa nga Diyos. Kristo datag talinaed, manipod ka dagiti puso tayo, biyag tayo, maipantata, ken awan at patinggana. Panatang nga ron, amin iti. Amen. God bless you all. Sa tayo, wano,